E fiafia o lea ua maua le avanoa e talanoa atu i le Afioga ia Galumalemana TPL Tagavaia i lenei foi vaega o le afiafi i le maea ai lea o le lauina o le iuga o le faamasinoga i le tulaga lea o le apiliina o le nofoa e ono i ai nofoa o le itupa o tinā ma tamaitai i le isi paeaiga lea e sauni atu ai le tatou Malo i Samoa lona 17. Ia, e fiafia e faatalofa atu i lenei vaega o le afiafiga Galumalemana, malo le soifua, malo le galue, malo le tauatai. Ia, faatalofa atu i lau fetalaiga Seumanu i lenei foi afiafi, aemaise le faatalofa masani i le tatou atunuu. Malo foi galue. Ia, Galumalemana e le o toe po se lilo o le faafofogaaga a le atunuu. Ioe, e le gata lava ia i Niu Sila nei, ae faapea foi le lalolagi atoa, ia atoa ai mai i Samoa. Ia, o lea foi na e taua, ia, ua faateia oe i le iuga o le faamasinoga foi lele i le tulaga, ia, ai o le faatuatuai ona oo se faamatalaga Galumalemana e mafai ona e saunoa i le tulaga, ia ona aumai ai lea o le iuga o le faamasinoga i le aso, aua le silafia e Samoa faamolemole. Faafetai. Ia, o lea e matau atu o le Apo 1 na faapea ona fofogaina ai ia le faaiuga lenei o le Faamasinoga o Talosaga Toe Iloilo, ia po o le Faamasinoga Apili o le tatou atunuu. Ia masalo po ua pau i le Ofisa o Faamasinoga le logoina foi o matou aua matou te felagolagomai ai i vaega faapenei. Ui o lea, ia e le taua tele lena vaega leaga o lea ua aumai le faaiuga ma ua salalau foi ia le lipotia o le taunuuga o le faamasinoga lenei o le talosaga apili i le nofoa faaopoopo o le itupa o tamaitai. O le taunuuga la e faapuupuu ai ma ia malamalama atili ai foi le tatou atunuu, o le faapuupuuga o le taunuuga lenei, o lea ua faapea mai le faamasinoga o talosaga apili, latou te ioeina ia le iuga a le faamasinoga maualuga e soli faavae ma soli tulafono le nofoa faaopoopo mo le vaega e faaupufai e puipuia aiatatau a tagata lea na toe faaopoopo mai ma tutusa ai nofoa o pati e lua i le tai 26. A o lea foi ua faapea mai lana faaiuga i le faamatalaina ma le faauigaina o le vaega 441A o le faavae i le 10% o nofoa o tamaitai i le Palemene e tatau ona ono tamaitai. A o aiaiga la o le ono tamaitai, e lē talia lava le nofoa faaopoopo lea na faatoa aumai ina ua 3 aso pe 2 aso talu ona tuanai le faaiuga o le palota tele i le aso 9 o Aperila. Ae talu ai o lea e 28 faamasinoga o talosaga foi nei i tuuaiga o faiga faatosina o le faiga palota tele ua tuanai, o le a talia la ia ni taunuuga o palota laiti mai faamasinoga nei, ia ona saili ai lea o le nofoa faaopoopo lea e ono ai nofoa o tamaitai. O lau la tilotilo atu i ai, a faapea e fai uma lava ia palota laiti nei e 28 i le taunuuga o ni faaiuga o le a aumai, o lona uiga mai palota laiti na e 28 ae tauvā ai ni sui tamaitai. Afai la e manumalo mai ni tamaitai i nofoa na, ia o i ina foi la o le a tatou iloa ai, ia pe toafia e tatau ona faaopoopo, aua o lona uiga afai e 28 ia palota laiti, o le matua tele lava o na faamasinoga ma na palota laiti. Ae afai e faatumauina pea ia le tulaga lea e i ai nei i le 26 i le 25 nofoa o pati faaupufai e lua, ia e faigata la ona taumate i le taimi lenei po o ai le tamaitai lea o le a faaopoopo mai e ono ai nofoa, aua tatou te talia le faaiuga o faamasinoga ia e le i faia, ia ona iloa ai lea pe fia ni palota laiti o le a faatino. O i ina foi la e tatou te iloa ai pe afai lava o le a manumalo mai ai ni tamaitai e maua ai le ono lea, ia o lona uiga e le faaaogaina le vaega lea 441A. Ae a faapea o mai ai ni tamaitai ae le atoa lava le numera 6, ia o lona uiga o i ina foi i lalo o le vaega lena e aumai ai tamaitai e faaatoa ai le ono nofoa, aua o lea ua fai mai nei le Faamasinoga o Talosaga e tatau ona ono ae le lima. Ia o le tulaga la lena o i ai. E ese mai palota laiti na ma taunuuga o ni o faaiuga a le Faamasinoga i faamasinoga nei o palota i tagi o le palota. O le taimi lava lenei i le tulaga sa i ai le taunuuga o le palota ia Aperila, o lea e tumau lava i le 25 i le 26. 26 le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, 25 le vaega e puipuia ai aiatatau a tagata. Ae matau mai foi la Seumanu, o le tele o nofoa nei i totonu o le aofaiga ia o numera o nofoa lea o lo o i ai i le taimi nei, o lea e lui uma e le Faamasinoga ona o tuuaiga o faiga faatosina. Ae a tuu lava la le tulaga e tatau ona i ai, ia, e tatau loa ona faatino le faavaeina o le Malo i le tulaga lea o lo o i ai nei, ia ma talia ia taunuuga o faamasinoga lea e taatia nei o tuuaiga o le o faiga faatosina o le palota. Ia o lea la e talitali po o le a se tulaga o le a faailoa mai i se taimi, pe o le a tatou alu ai loa i le fuainumera lea e usu ai le Palemene, ia ma faatino loa le tulaga e pei ona tatau ona i ai i le fausia o le Malo fou. Ia, leaga o lea e taatia foi i foga a le Malo po o le Faamasinoga le talosaga a le Loia Sili, o lea e talosagaina ai ni poloaiga po o ni faatonuga a le Faamasinoga e faapea ai e soli faavae ma soli tulafono le faatautoga lea na faatino i le aso Gafua 24 o Me. O le mataupu foi la lena, o le a faapena ona iloilo ai ma le 45 aso foi lenei lea faapea mai e tatau ona usu ai le fono pe a maea le palota. O lona uiga foi la lea tatou te le o mautonu, pe o le a usu ia loa ma fausia se Malo fou, pe tatou te talia le faamasinoga lena lea ua toe tolo atu i le isi lua vaiaso, e faatoa toe valaau i le aso 14 o le masina lenei o Iuni. A ua tolo la ma valaau i le aso lena, ona o lea ua faailoa e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi a latou loia i le taeao nei la i le valaauina o le mataupu lena, o lea e tapena mai le latou talosaga e tetee ai i le talosaga a le Loia Sili e faapea e soli faavae ma soli tulafono le faatautoga. Ia, tasi lena, tasi lena vala lea e tilotilo i ai, aua a aumai se faaiuga i le finauga lena e tusa ai ma ala o le Tulafono, ia ua faaauau loa. Ae a faapea mai e soli faavae, ia o lona uiga la e tatau ona fai se tulaga foi lenei pe faaaoga loa nofoa lea ua i ai nei e usu ai loa le Palemene, ia ma faatauto, ia ma tatou iloa loa le fausia o le Malo fou. E fai lava si tele o lavelave i le taimi lenei Seumanu. E mafai ona e toe saunoa mai, o na ua aumai le iuga o le apili lea na apiliina e le HRPP mai le Faamasinoga e tatau ona faaopoopo le nofoa e tasi. O le sao lea? Ioe, o lena ua malo le finauga na e le ono nofoa. Ae o le nofoa lea na faaopoopo mai ai sui o tamaitai ma 26 ai le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, lea ua fai mai le Faamasinoga Apili, latou te faaaogaina lava mafuaaga ma le o le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga e soli faavae le nofoa lena. O lona uiga, e le faaaogaina la le Afioga a Alii ma le Manu i le tulaga lea ua i ai nei nofoa o le Palemene lea e i ai i le taimi lenei. O lona uiga, e saili mai la le isi tamaitai i palota laiti ia o lo o foufou mai pe a maea faamasinoga o tuuaiga o faiga faatosina lea o lo o i luma o le faamasinoga. Malie, ae e i ai foi le faamasinoga lea e pei ona e saunoa mulimuli ai nei, o le a foi, o le lui lea i le faatautoga ma le 45 aso lea na faia i le aso Gafua o le vaiaso na se i mavae atu nei, o ona tua atu. Ah. Ioe, o le isi lena vala lea e taatia ai nei le mataupu. Ia, ae o le tulaga ia o lena ua faatumau lava 26 le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, 25 le Vaega e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Peitai, ia, o lena e i ai lena talosaga o lo o finau ai le Loia Sili a le Malo e soli tulafono ma soli faavae le faatautoga na faatino i lalo o le faleie vaeane le tatou atunuu. O lona uiga la, e le i aumaia la se iuga a le Faamasinoga foi lele a mea e faapea mai ai, ona o lea e 26 le FAST po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ae 25 le HRPP, e le i aumaia sana iuga e faapea ua tatau loa la ona faia le tulaga foi lele o le valaauina, ia po o le talo o le isi paeaiga ae faatoutou. Leai, ua ou leai atu Seumanu, e le i aofia le vaega lena i finauga faaletulafono. Pau lava le vaega lea na agai i ai le Faamasinoga o Talosaga Apili, o le iuga a le Faamasinoga Maualuga lea na apili e le Loia Sili e tatulai mo le Komesina o Palota, ia faapea foi ia le toe apiliina e Aliimalemanu Alofa Tuuau ma le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, o le soloia o le nofoa faaopoopo. Ia lea la ua aumai, e faatumau lava la le soloia o le nofoa faaopoopo lea na i ai, ae tatau ona ono tamaitai e fua i le 10% lea e fai mai ai le vaega o le Faavae. Ae saili mai la le tamaitai e ono ai nofoa i palota laiti pe a uma faamasinoga o palota ia o faamasinoga o tuuaiga o faiga faatosina o le palota. Malo, malo saunoa Galumalemana. E le i aumai ai la i totonu o le iuga na le formula lea e vevesi ai nei i le 10% foi lele pe faafefea ona maua. Aua o le toatele, ia, o lea na faapea mai, se 9.8 a round up, ia na maua ai laia lea o le 10. Ae a e tago la e faa, faa, faaoga le calculator foi lele, Aua o le mea lena lea na tulituli e tagata, pe na faapefea ona maua le 10%. Ah. Ia, manaia le fesili. E le i oo lau faitau i le vaega lena, ona e fai lava si mafiafia o le faaiuga a le Faamasinoga o Talosaga. Ae o le finagalo o le Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa o le matou feiloaiga i le Aso Toonai ua tuanai atu, Ia. na ia faailoa mai ai, o le agaga o le teuteuga lea o le Faavae i le 10%, e le o agaga i le faaopoopoina o le numera o tamaitai, pe faateleina ai ia tamaitai, ae agaga ina ia fua le aofaiga o tamaitai i le aofaiga o nofoa o le Palemene. Ina ia, a faapea e lea ua 51, ia ona fua lea po o le a le 10% o nofoa ia e 51, ona fua ai lea pe fia tamaitai e tatau ona i ai. O lona la finagalo e 5. E pei lava, aua lea na faailoa mai lava e le Komesina, 9.8% lea ua oo ina ua faaopoopo mai le nofoa faaopoopo lea o tamaitai i le tuanai o le faaiuga aloaia. O lona uiga, o lea lava sa silasila atu i ai, e le i atoa la le 10. Ia. Ia, a o le tulaga la lea e i ai pe a faapea e 6 tamaitai, ia ua ova atu la le 10%. Ia. E ma, ma, matagofie la se i maea lea ona faitau ia le faaiuga, ona iloa lea po o le a se finagalo o le Faamasinoga i lena itu. Ae o le mataupu lava ia, e le faapea na saili e le Faamasinoga po o le a le formula, Ia. faavasega e le Faamasinoga po o le a le faauigaina o le aiaiga lena o le Faavae i le 441A i le 10% o nofoa o tamaitai i le Palemene. E mafai na toe apili e le FAST ia le faaiuga lea a le Faamasinoga Apili pe a? Ia ua e silafia foi Seumanu o lea ua oo i le taunuuga o faigamea. E oo loa mataupu uma i le Faamasinoga o Talosaga Apili. Ia. Ia o le mutaaga lena o le mataupu. Mutaaga lena se i, se i vagana. Silasila le Pati Faaupufai Ia. a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E ave se, o le a se, se isi gaoioiga pe ave i Malo Aufaatasi, pe ave i le Palemene a Malo o le Taupulega e toe aumai se latou finagalo i le uiga o le, o le vaega lena o le Faavae. A o tulaga ia i le toe luiina o le mataupu, o le mutaaga lea ua aumai e le Faamasinoga o Talosaga Apili. O lona uiga la e, e le o mautinoa po o le a le taimi e ono talo ai ia le isi paeaiga o le tatou faigamalo, ia po o le Palemene lona 17 o Samoa. O le isi la au fesili i lenei afiafi ia Galumalemana o faafofoga foi le paia ma le mamalu o le atunuu. E faaauau pea la galuega a le faigamalo le tumau lea e taitaia e le HRPP i le taimi nei? Ia, aua o lea e faaauau le galuega a le Malo Tausi. O le Malo Tausi lea ua i ai nei mo se taimi le tumau. Ia. A o talia ai. Ae toe foi lava lou mafaufau i le finagalo o le Palemia Tausi. E tatau lava ona faatino uma mataupu nei o le Faamasinoga ona faatoa manino ai lea po o ai le faigamalo e tulai mai. O lona uiga, a faapea o lea o le a tatou alo i tagi nei 28 o faatosina o le palota, Ia. ia ma tatou alu atu ai lava i le masina lenei o Iuni, Iulai, Aukuso faatoa aumai ni faaiuga pe a. Ia. Ia o le taimi lena. Ae i lau matau i ai, ia ua tatau ona faatino se tulaga ina ia tino mai ai se faigamalo e tulai mai e tauave mataupu ma talia ai taunuuga o faamasinoga nei o le palota o lo o taoto i le faamasinoga. Ia ona fuafua foi lea i ai i lena taimi pe a oo i ai palota laiti, ia ma faapena ona tatou iloa ai, ia po o ai lea pati ua malo le latou sui, a o ai ua le malo. Ia na tatou iloa ai foi lea o se isi fuainumera o aofaiga o nofoa o le a umia e Vaega Faaupufai e lua. O lona uiga la i ua na celebrate ia le teuila a tatou i le faamasinoga, o le sao lea? Ah. Ia, tailo i ai, aua o lea e tulai mai ai i tulaga le mautonu. Aua o lea e fua i ai, 26, 25, ia ona maua lea o le 51 o nofoa o le Palemene. A o lea ua fai mai le Faamasinoga Apili, e tatau ona 6 ia tamaitai. Ia. E tatau la ona fili mai le 6 lena i palota laiti o faamasinoga ia e talia nei. O lea ou te Ae a mana sau ua ai lave fau Galumalemana o e saunoa i lenei afiafi. 28 le FAST, 28 ia tagi a le HRPP. O tau aafia ifo ai totonu i ina i taualumaga na o le faamasinoga po o tagi ia le 19, 19 lea na saunoa i ai ia le taitai o le HRPP, se tasi o ana faatalanoaga. O tagi na lea i lalo o le faamasinoga faaitumalo, tagi na e tau o private prosecution. O tagi na lea e molia ai le taitai ma nisi o sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi lea sa valaau i le vaiaso ua mavae i le Aso Lulu. Lea ua faatulaga, lea ua faaulu tali tetee a i latou o lo o molia ai, ia ma ua taoto mai faatulagaga o galuega a le Faamasinoga e faatoa vailiili molimau o moliaga na i le masina o Setema. O lona uiga la, e fai si umi foi o lena mataupu aua o moliaga na, e moi o moliaga o tuuaiga o faatosina le bribery ma le treating. Ae o lea e alu le Faamasinoga o soligatulafono. A o tagi e 28 lea taoto i le Faamasinoga o Faiga Palota, o tuuaiga foi na o le bribery ma le treating, ia po o faiga faaalatua foi lea i le ave o tupe ma meaai, po o a lava mea inu ma mea faapena, pe faatietie foi le au palota i le fale palota. E fai la i luga o le Faamasinoga o Palota, a aumai le faaiuga e faamaonia, e le o ni e le faamaonia o ni moliaga solitulafono po o ni criminal charges. E fai ai le faasalaga foi lenei e 10 tausaga e le mafai ai ona e toe tauva i tofi o le itumalo i le Palemene i le faiga palota pe a faamaonia. A o lalo i le Faamasinoga lea o Soligatulafono, a faamaonia, ia ua faamauina le conviction o le solitulafono, o le criminal. Lelei. Ae fai foi la le faasalaga i ina, o le falepuipui po o le salatupe. Ia po o faasalaga uma e lua. O lona uiga la a au fua faale-mafaufau foi lele i ai aua lea la ua luga mataupu ia i le Faamasinoga Maualuga i Samoa. Faamolemole i nisi faamasinoga o le faataitaiga, fanua ma suafa ma nisi tulaga faapea o faatino ai se galuega a le Faamasinoga Maualuga i le taimi nei, pe o lea e faamuamua mataupu ia o le tatou Palemene i Samoa ma faiga palota. Ia te silafia foi lea ua uma ona pasi ia Tulafono ia sa vavao ai le tatou atunuu lea na pasi ia Tesema. Lea ua tavavae ai Pulega o Faamasinoga, lea ua ese ai lava le Pulega ia o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia la ua e le e le E le feaiaai la le vaega lea. Ioe, ma e le aafia fua galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i mataupu ia e tagofia i luga o le Faamasinoga lea maualuga a le tatou atunuu i mea tau i le palota. E alu lava galuega ia a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e le taofia. Seia vagana la le Faamasinoga lea maualuga lea i ai ma le tatou Faamasinoga Apili ma le Faamasinoga o Faiga Palota. O lea ua taoto le tele o latou mataupu ua uma ona faatulaga mo lenei tausaga, ae ave le faamuamua se i saili muamua ia ni faaiuga o mataupu ia tau i le palota lea ua oo atu. Ia ae matau mai, o lea lava e le i suesueina se mataupu tau i tuuaiga o faiga faatosina o le palota, po o election petition. A lea ua tagofia muamua mataupu ia, pei o talosaga ia sa ua maea ona fai ai faaiuga seia oo mai i le apili lea o le nofoa faaopoopo. O lona uiga la a tuu i se isi itu, ia tuli tatao mai ia le isi tulaga o le a oo atu i ai ia le faagasologa o tatou petitions, ia po o tagi foi i tulaga e pei ona i ai ia sui tauva o le faiga palota o lenei tausaga 2021. Galumalemana ni te ua sea, e mafai ona ou faaaogaina se faaupuga faapea o le manumalo po o le iuga o le faamasinoga i le aso i le faamasinoga apili, e mafai ona faapea sau tala o le manumalo lea mo le itupa o tinā ma tamaitai i le faaopoopo ai o le isi nofoa e ono i ai i le paeaiga lea sa Niu Zealand e faigamalo Samoa. Ia, ou te lagona o le faaupuga lena o lea ua manumalo ia tamaitai i le ono nofoa, ia aemaise lava le Aso Gafua o lenei vaiaso. Lea sa fai le tauaofiaga foi a le vaega e puipuia aiatatau a tagata i le tatou malae i Tiafau i Mulinuu. Malie. Sa faapea ona faalauiloa ai lava e tatau ona ono nofoa o le Palemene, a o loma ai ia le suesuega a le Faamasinoga o Talosaga Apili i le mataupu lenei. O le aso foi lena sa tauaofia ai le Faamasinoga o Talosaga e iloilo ia le apili lenei. Malie. Ia lea la ua taunuu mai, ia o lea ua manumalo i le ono nofoa o tamaitai. E ui lava la ina eseese lagona ma manatu o le atunuu i le mataupu lenei nofoa faaopoopo o tamaitai, a o le iuga ua aumai e le Faamasinoga, ia o le iuga lena tatou te alu ai. E le mafai lava ona tatou toe suia leaga o le Faamasinoga o le taunuuga uma ia o finauga o mataupu nei. Malo faafetai. Ia na lugā lalo, ave i uta, ave i tai, ave i sisifo, sasae, toga ma matu. Ia na fesiligia foi ia le tutoatasi o le Faamasinoga. O le a sau oe matau atu i ai i le iuga e pei ona tuuina mai i le aso, o tumau le tutoatasi o le Faamasinoga lea a le tatou atunuu, aemaise lava le Faamasinoga Maualuga. E tumau lava le tutoatasi, ma ou te le faitioina foi le Faamasinoga leaga e sa, e sa ma tapu ia au i lau galuega ona fai se faitioga ma pei e faalualuagia ai ma pei e tuuaia le faamasinoga. Leaga o tatou uma e pei lava ona ou fai atu, tatou uma e ava ma faaaloalo i le faamasinoga, a la e i ai ala o le Tulafono pe a i ai se mea e te le o atoatoa ai lou taliaina o se faaiuga, e ave i ai ia lou lagona lena. Ia, e pei foi la o le tulaga i le Faamasinoga Apili, o le taunuuga lea o le mataupu lea ua aumai, ia tatou te faaaloalo uma i le faaiuga lea ua aumai, e le tatau ona tatou teena i lou lea lagona na o au. Ae le mafai ona fai atu sau tala Seumanu ma le faafogafoga a le atunuu pe a mea sa tutoatasi le faiga o le galuega a le Faamasinoga pe leai, leai. E tapu ma sa ia te au na fai se tala i le tulaga lea. Lelei, malo faafetai. Sau saunoaga mulimuli ia Galumalemana aua e le muta ai i le mataupu lea. E tasi le vaega lea ua muta ai i o lona uiga o le nofoa faaopoopo lea ua aumai le iuga a le Faamasinoga, faaopoopo le tasi lona uiga e tatau ona ono, ae fili mai la pe a maea ia petitions po o tagi a sui tauva ia o le a faagasolo. Masalo o le vaiaso fou lea e amatalia ai Galumalemana po o le sao lea pea? Ia, o le tulaga lena ua toe aua sa fuafua i le vaiaso lenei e amata ai i mataupu e tolu ia le Faamasinoga nei o tagi o le palota. Ia, lea ua toe talu ai mataupu ia sa tagofia i le amataga o lenei vaiaso ia ma le aso foi lea na aumai le faaiuga. Ia, lea ua toe taatia atu i le vaiaso fou la. Ia, lea le a amata ai ia suesueina o mataupu o le tagi nei e 28. Ae ao lava ona silafia, o tagi nei e 28, o lea ua i ai uma i totonu ia le tagi o tuuaiga a le na faauluina le tagi, ua i ai foi i totonu ma tuuaiga a le o lo o faasaga i ai le tagi, faasaga i le na faauluina le tagi. E le faia eseesea la ia mataupu. E tasi lava le valaauina o le mataupu e tasi, ia ona suesue ai lea o le tagi autu, ia ma le tagi tali po o le counter petitions. E tasi lava la luga e 28 lava mataupu. E le faapea e ese le taimi e valaau ai ma suesue le tagi e tali atu po o le counter petition. Ese le taimi e suesue ai le petition a le tagata lea na faauluina le tagi lea e tagofia faatasi ai le taimi e tasi e le Faamasinoga. O lona uiga la sole o le matua tele o le galuega o na e gafataulimaina e le vasega o Faamasino aemaise le Faamasinoga i lo tatou atunuu. Ia, vei lo lea momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau Afioga Galumalemana, sui o le tatou alaleo o le Radio Samoa i lo tatou atunuu i Samoa. Malo le onosai, ou te iloa na ua tea le ono i nai ia te outou, tea laitiiti le lima ia i matou. Ia, o le a tatou taupuleola i le alofa o le Atua, taitai atu ma faaopoopo pea ia le malosi o lou soifua, auā le taulogologo foi i mea o lo o tutupu, mea o le a tutupu, ma nisi o vaega e ono tulai mai e le gata i lenei vaiaso, i aso o lo o totoe. Ia faapea foi lena vaiaso fou ae lafo atu i ina mo sau saunoaga mulimuli a o faafofoga ma maimoa mai Samoa. Malo faafetai Semanu. Ia, e leai, e leai se tala tele. Na o le momoli atu foi lava o le faafetai i le tatou atunuu faafofoga, ia ma avatu foi ia malu i puega, pe i ai se isi taimi e faafofoga mai foi ua i ai se lape i le auaunaga, ia a o le taumafai lava e logo puialii le tatou atunuu. O a mea e tutupu i Samoa, ia e faapena lava ona taumafai e logologo atu. Ia, ma e le mafai foi Seumanu i lenei auaunaga aemaise foi o lau auaunaga i ina i Niu Sila, Malie. ona faamalieina, ona faamalieina uma tagata. Malie. Leaga e tofu lava tatou ma le lagona ma le mafaufau. Malie Ae pau lava le mea taua, ia logo puialii lo tatou atunuu i mea o tutupu i Samoa. Ae se i aulia ia taeao tatou feiloai foi i le tautua masani. Ia, pe i ai foi se isi mea fou o le a tulai mai, ia faapena ona tatou felogonai. A ia manuia le tiute ma le faafogafoga a le atunuu. Faapena ai ona fai le Afioga ia Galumalemana Tipi Autagavaia e pei ona e faafofoga atu i ai sui o le Radio Samoa e pei ona tautuaina oe i taeao uma aso Gafua i le aso a Faraile. Ia faapea foi ia tatou lipoti faapitoa e pei ona e faafofoga ma e silasila mai ai i lenei vaega o le afiafi.